ឥឡូវវិញមកបន់ចម្រើនគឺជន់ហើយយ៉ាស្មាអនុថេរៈមនីលអនុថេរដល់ចម្រើនដល់មានអាយុនៅវត្តជាមួយគ្នាតែវាពិបាកមរយៈនេះមិនសូវបានទេជាមួយគ្នាសោះយល់ឥឡូវអនុថេរទេច្រើនជាងមហាថេរហើយអញ្ចឹងដល់មិនសូវបានជួបគ្នាហើយបើជួបម្ដងនេះ យើងនៅលើក្រែតលសួរធរតែបើមិននៅលើក្រែអានឹងសួរថាហៀបចង្ហាន់លោកនឹងអស់ប្រមាណយើងថ្ងៃហ្នឹងអានសួរអញ្ចឹងហ្នឹងមានញាតិយកមកទេយើងសួរអញ្ចឹងតែបើលើក្រែសួរអញ្ចឹងវាអត់ត្រូវរឿងមែនទេញោមឥឡូវសួរចម្រើនបុជនតើមក ចម្រើនបុជននឹងពាក្យនឹងពាក្យសាមញ្ញធម្មតាចាស់ហេតុអីគេចូលចិត្តធ្វើម្លេះឲ្យតែធ្វើបន់តែម៉ែនៅហួសអើនៅហួសគឺចម្រើនបុជននឹងមកចម្រើនបុជនចម្រើនបុជននឹងមកចឹងចង់ប្រគេនព្រះអនុថេរថាពាក្យដែលចម្រើនបុជននឹងមិនក៏គេចូលចិត្តម៉េច ហើយបើមាននៃវគួរដំចិត្តដូចមួយតិចបានម្នាក់ម្នាក់ក៏ចូលចិត្តម្នាក់ពាក្យចម្រើនបញ្ជូនបើតែញោមហៀតទៅកៅ6អ្នកខ្លះបានត្រឹមហុកក៏ចូលចិត្តដែរអញ្ចឹងសូមអនុថាយជួយបញ្ជាក់បញ្យល់មិនតិចមកដើម្បីឲ្យញាតិញោមបានស្ដាប់ហើយយល់ដល់អ្នកគ្នាចាប់ពីថ្ងៃហ្នឹងតទៅសូមរតនានិមន្តអនុមោទនា នៅមកគោរពរតនៈទិយាស័កខ្ញុំព្រះករុណាចាស់សូមនមស្ការក្រាមថ្វាយបង្គំចំពោះប្រជុំបីនៃព្រះត្រៃរតន៍មានព្រះពុទ្ធរតនៈព្រះធម្មរតនៈនិងព្រះសង្ឃរតនៈដែលជារតនៈដ៏ឧត្តមឧត្តមប្រសើរគង់គួរក្នុងលោកដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លា សូមគោរពនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះប្រគុណចាស់គ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គបានស្ដាប់បទទេសនាវិរិយកាសនេះដោយសេចក្តីគោរពសូមរាប់អានចំពោះលោកម្ចាស់អាវុសោរមានអាយុគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គគង់ស្ដាប់បទទេសនានេះបញ្ញាធានវិរិយកាសនេះ សូមចម្រើនពរដល់អិសរាធិបតីសម័យតាមទានប្រធានតាមបុណ្យទាំងអស់រួមមកលើដោយពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមប្រុសស្រីដែលបានជើញមកអំពីទីចិត្តទីឆ្ងាយយកជើញមកចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីបុណ្យចម្រើនបុជននិងបច្ច័យពួនដែលកូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់ បានរួមរួមគ្នាជាឯកច្ឆន្ទប្ររព្ធធ្វើជូនចំពោះដល់លោកបាសិកាផាត់ហេតុមានបញ្ជនកៅសិបមួយវស្សាក៏ហើយក៏ជាកិច្ចលក្ខិណានុពទានមួយផ្នែកទៅជូនចំពោះដល់ញាតិទាំងឡាយដែលបានលះអត្ថភាពនេះទៅកាន់លោកខាងមុខហើយលោកផងដែរ ພັນເຕປະປັດព្រះមហាថែដល់ចម្រើនភោសាធវោអស់លោកញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយដោយឱកាសវេលានេះខ្ញុំប្រកាសនាថ្មភាពក៏បានទទួលតួនាទីជាព្រះអនុថែនៅក្នុងការសម្ដែងបទធម៌ទេសនាឆ្លើយនៅសំណួររបស់ព្រះមហាថែដែលព្រះអង្គបានសាកសួរពីខាងដើម ហើយសម្រាប់ខ្ញុំប្រកាសណាអាថ្មភាពពេលនេះក៏រៀងស្បើយកម្លាំងច្រើនដោយសារតាំងពីព្រលឹមមកបើគិតជាពីទេសវិញណាក៏ចូល5-6គ្រែនោះក៏តាំងពីព្រឹកមកហ្នឹងគឺនិយាយក្បាលវាក្រោលរហូតនៅវត្តហ្នឹងតាំងពីម៉ោង8ទល់ម៉ោង2ដល់ដល់ ម៉ោង2ដល់10ជាងហើយនឹងនៅកាន់ក្បាលវាត្រូវនិយាយទៀតអត់និយាយតែពេលឆាន់មកសន្ទុះធំណាឥឡូវហ្នឹងវាស្បើយកម្លាំងហើយពិតណាស់
ma tầm pi ông ní nông vót ớt đai chuộc kia hai tỷ dây bị rương tho a bị rương ngay tên dây là bị rương lô quê rương lô chăn rương nhiệt nhôm ở chuộc hay nâng riêng trong cam bị thi bon nâng ngày mốc tập năng tê lâu ní mau bon chùm ran bị chôn bon bị chạy bốn bệnh mà hà thai nâng xúa tệ tông rương chùm ơn bị chôn nâng tay mà đòn bao bất bệnh mà hà thai đôi chùm ran bệnh thai chùm ran bị chôn ní cứ chia bệnh sầm manh đại dương để dây bàn stot mọt rụt mọt rụp rụp nìa đại dương miên sẽ cái đây chỉ là lan ở khăn ông bôn của sao chặt chay nâu tây dự tiên riêng chăm nâu cam vị thí ở ca tâu chỉ cam vị thí bôn mũi dương ao chú mua hào thả bôn nắng bôn chùm ơn của chùn ở môi tiết cứ cách chùm ran của chùn thế sao bà lấy tháng ở à dụng quân thật đẹp cách cứ cách chùm ơn bởi chốt nâng miên bà xong xoay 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 con bởi ri chỉ doan tao miên sâu chăn sâu bởi rây sâu lơm sổ rây tùm đọc cú rùm mắc ấy đông à nâng dương hào tháng ở à dụng quân thật đẹp cách tàu chân tàng cách cái đây tàng bôn của sao đại tranh mà cầm pi che tận na cứ gì cái đây che thua con trao tầm o niệm cái đấy cứ vật thâu cầm non nó chun chùm cô ô ba sợi ca hia đại miên phải trốn cao sấp của môi chín năm à dụ cao sấp của môi chín năm hai lâu tờ con trao nâng trong ở quạt nâng miên phải trốn về chiều năm tổ tiên tò nên đại xa ấy đại xa tha lũ dê hia cứ chia bắp bà ca rầy chôn đồ bà con đồ bà cháu cực nề hai lộ dì hiện ni cứ chia một lúc đo tờ chia đồ bà con đồ bà cháu nàng chấm con cháu tờ ọ kia để lấy lơ trọt sẩm bát chặt chai miên thì khẩu xong chia tẹc hình này cho bộ quân miên lô bà cha chỉ mẹ đọc nôm riêng chôn cam bị thi rồi hốt chiên đo nó tổ miên là khôn và xạ cầm đo nẹ sọc nẹ hôm năm tổ tiết tiếng đi anh cứ chỉ cách này bón tay và bật tâu nọ khăn ông bỏng nón và thân đàm bay ai lùi dê ở ba giới ca phát hiện miên ở dụ dương dù về nẹ tần năng anh háo thạc bón chùm ràn của chuân xông bà mà hà thai này môn triệp xà thụ à nụ thai nhiệt nhôm chìa với anh nhiệt nhôm với chìa hai không tham mấy mình chấm ran và chôn nắng chẳng ai nhổm hiện nắng ngày đừng về hay nắng sạp lư ớt đấy mục chu là hôn đó ớt đó và sạp lư và hay nhầm tịnh thằng ban tầm đó ca mó ớt này nhôm xong chấn chấm ra của chôn nấm cô đáo cứ chấm ơi mẹ để thật mấy ra miên cạnh tôi chia ai giúp qua tận nặng cạnh chia bị tắc mà hạ cạnh à lúc đầu tiên là cạnh đang nằm bay ở lư ớt bọn lư mà tê ở nhôm luôn cả vẫn đang lư cạnh bay nó này lư ấy mấy nhôm lư đấy mấy nè chẳng bán cái chăm thư nhóm cả ná thuộc lưu chứ đau ná ai dụng vật tử nạ căm có đây chi bị tặng mà hạ căm có đây à nốc vật tiên là căm có đây nóng vật tài nhất vì nẹ tê với tê tê bê áo ấy đã bọn nẹ sắc lọc cư đăng à tê à ta kê môn tấu tê à vẫn là đừng sâu chút bạc ai dục vật là nặng cắm người ta cắm mà dục về bần đang cắm ấy ở về đang cắm là tê hay có cắm con hay gần đang cắm phơi hay có cắm ấy có hoạt động nó nhổ thường mấy ông vùng về anh lúc đầu tiên là cắm nó tiền mà đang đặt thua mấy
chi bị tạm mà hạ cam năng nhất đang vừa mảnh chỉ lưu chứ đang đâu lột nên rồi mai lưu lột tê máu và thề ra môn môn lột tê lưu đại chân đấy nè bắt ao giờ sạch ca ở ban một đau hoa ngay nhiều dùng dùng mắt về cái dùng khó hỏi mấy cái đồ sống cho bác mấy đứa bật thờ mấy thà dụng và tình nạc cam nóng tư chia ta thua đó về nha anh nè khóa thua hai mình vén còn miền này nhộn anh nè khóa đây thua về anh mắt còn miền này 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 nhộn mới là nụ thai phải chè nồng nây nâng và thèm thịt mới ta nồng nây chẳng bay nè cạnh chẳng bay nâng ca ta cua thua chẳng mấy ông vùng vén đôi cả vấy để biết thà chầm ra và chôn nâng đầm bây giờ nhiệt nhớ bán sẽ đạp phòng xong này môn xóm an đồng mô tình yêu hân tê bọc bật bệnh mà hạ thái đo chùm ràn nhiệt nhôm tụng ọc ní ở lâu ní thó căn tử chơi đầu tâu anh nhạc nâu một côi chua thông lo nâng phải giặt phòng vụt má thu lọt tê nâu cọc thông mà đón tê bê bật bạn là con kê nâng riêng cả lại tê nâng chế râu chìa nâng tích bạn là rôn cái đo lâu chân à rạp bông ở tê tê xe và lan công tờ nớ về kịch thân yên máu châu rôn nâng tờ mò đó châu rôn mất và dầm nang bề bớt của áp sâu miên phí nhiêu chở đây mê dây dây châu sẽ đạp thòng khá nóng à thầm á khuyên lan công tờ nớ cái châu sẽ mang là lan công tờ nớ cái châu sẽ đạp thó đông ấy cái kịch kia màu chẳng ta ta ấy phải giặt phong nó mở ta khơi lưu prao bị chương bị tập bông máu rút râu châu đó tích lô nâu mơ dậy kê sân là nô máu đo và đó con nè ấy cầm lăng thầm mát tập cây nâng cho chân đai chui phải giặt tích vào đằng thầm máu nâng mà chui mơ ở phần tay chui mơ ở mềm tên bị xét lan thùng thùng nâng bực khơi lưu nâng bòi tay ở cái phòng ăn bị chẳng ai đâu còn mà cho đó là phê mà đó kia hai tàng vừa chèm chrom ra bà rốt cho rộng bón chọc vào đó nè rộng bón đó nè nè ấy bà man à tật môn nó khơi cái chọc cái sai chọc vô đồng biên đá nâng cho rộng cả bà kinh khí nê nâng tổ bốc mà đai ở bốc hàng cồn xây nó làm slap off bì nè bà nâng sẽ tả rương chai đón này chẳng qua bà giam một tên à lâu nê vâng mơ sầm nua là ba bảy mà hà thai chạy tương tận năng cây nay cam bị thế chấm ran bị chôn cây nay chấm ran bị chôn năng cư miên bay bị phê năng tì mũi hào tha dụ qua tận năng cây cây cư ca phơ lang đầm bay ở dụ về tì phí an nô bờ tiên là cây cây cư phơ lang đầm bay chỉ ca off stop nâu chỉ vật hồi tì bày nông cứ chi vì tạ mà hạ cây đầm bay bắt đạch băng nâu cam cha nâu pia vì ria này cây chỉ mơn bởi chôn nâng cư bởi nâng đầy dơ bàn khơi vơ màu đi nâu khăn ông à dụ qua tả nạ cây đây chỉ mơn vơ ao ở dụ về cứ về trâu ở sài hai đáy bẩn về với mình mến chê tờ về cướp tập bon cướp tập khné nó ăn đi bữa sân tập ao tập vô bon chỉ mến bữa chôn nắng vừa bớt sắp tay chỉ ban ở dụng về và cọt men mà đào về ni mà đào mong ni cứ khmien mà nó slap với nhau mơ tại cha chết slap vừa bon chỉ mến bữa chôn chết slap vừa bon chỉ mến bữa chôn hãy bờ sân chia thả vơ bôn hai ọt xa lạp mê nè thơm át vơ bờ kênh vô ông chuông cả cả đào hồ chân em mà chân em thơ ai mà đong mà chân em thơ ai mà đong hãy lốt thơ ọt thơm à vinh mà chân em thơ ọt thơm à mà đong hãy ruộng nâu mùi khí đó là bì rồi hà sập chân em đó là cái xua thả ruộng đại xa ấy ruộng đại xa tái thơ bôn dùm ơn bà chôn tái vừa tôi giang na có đau vừa nâu khăn nông xa mê nhảy lạc cả nạ thọ bay từ đài à để trang tục hang à nạt tá nhổm đó ăn kịch hot vì đang nghe ấy cho bọn đăng thần đâu không sợ mai nhận lẽ cả nạt thò tầm bay đâu trăm phơ thử ấy thật phơ ni phơ đầm bay bằng ca tục phơ đầm bay trăm triệt tục
ព្រោះអីព្រោះលោកណប្រាជ្ញលោកដឹងថាសត្វលោកដែលរស់នៅនេះគឺវាមានចំណែកបុណ្យជាអ្នកជួយឧបត្ថម្ភដែរមិនមែនរស់ដោយសារតែរឿងហូបមួយថ្ងៃ 3 ពេលមួយថ្ងៃ 3 ពេលនឹងសត់ទេតោះប៉ិនណារឿងហូបនឹងវាធ្វើឲ្យយើងបានរស់មួយចំណែកមានន័យថាជីវិតយើងដែលរស់នេះវាមានមួយចំណែកបានមកពីហូបរក្សាការពារជីវិតឲ្យមួយចំណែកទៀតនោះគឺដោយសារបុណ្យខ្ញុំ ញញមអីបើតែសាបុននឹងជួយឧបត្ថម្ភជួយគ្រប់គ្រងដែរអាត្មាឧទាហរណ៍មួយឧទាហរណ៍ចង្គៀងប្រេងកាតធម្មតាចង្គៀងប្រេងកាតដែលយើងដុតទៅធ្វើឲ្យចង្គៀងនឹងវាឆេះមានពន្លឺភ្លើងបានវាតតែចង្គៀងនឹងគឺជាចង្គៀងដែលល្អមិនប្រេះមិនបែកមែនទេហើយទី 2 វាតតែនៅក្នុងចង្គៀងនឹងវាមានប្រេង ទី 3 វាតតែមានប្រឆេះអញ្ចឹងវាត្រូវអាស្រ័យ3យ៉ាងហ្នឹងទេទើបអាចយកភ្លើងយកទៅដុតចង្គៀងហ្នឹងទៅភ្លើងចង្គៀងហ្នឹងវាឆេះបានអញ្ចឹងជីវិតដែលកំពុងតែរស់ឧបមាបីដូចជាភ្លើងដែលកំពុងឆេះចង្គៀងចុះប្រសិនបើតួចង្គៀងវានៅរីឯប្រឆេះចង្គៀងក៏នៅ ប៉ុន្តែវាអស់ប្រេងតើភ្លើងនៅឆេះបានទៀតទេអត់បានទេឬក៏ប្រេងក៏នៅចង្គៀងក៏វាអត់បែកតើវាអត់ប្រឆេះតើភ្លើងនឹងវានៅឆេះបន្តទៀតបានទេអត់ទេចាឥឡូវមានប្រឆេះហើយក៏មានប្រេងប៉ុន្តែតួចង្គៀងនឹងវាបែកតើអាចដុតឆេះអាចប្រើប្រាស់បានទៀតទេ អត់បានទេយ៉ាងណាមិញញាតិញោមអើយយ៉ាងណាមិញរូបកាយរបស់យើងនេះដូចជាតួចង្គៀងអញ្ចឹងញោមរីឯបុណ្យកុសលទាំងឡាយគឺដូចជាប្រេងតែកាលណាចង្គៀងនឹងវាមានប្រេងហើយវាចេះតែឆេះទៅហើយ ប៉ុន្តែបើទោះបីប្រេងនឹងវាបបោយើងចាក់ចូលរហូតចាក់ចាក់ចាក់រហូតតែស្រាប់មកដល់ពេលជាគៀងតួជាគៀងវាបែកវាអត់អាចដាក់ប្រេងបានទៀតយ៉ាងណារូបរាងកាយអញ្ចឹងដែរបុណ្យសម្បោហើយធ្វើបុណ្យរាល់ថ្ងៃធ្វើបុណ្យរាល់ឆ្នាំបុណ្យចម្រើនបជនតែរូបរាងកាយនេះវាជារូបរាងកាយដែលជារីដែលទ្រុឌទ្រោមទៅកោសិកាវងាប់អស់បោ រីឯស្បែកទៅសាយអីវាឡើងដំណើរការហើយទោះបីប៉ុននៅក៏មិនអាចត្រង់ជីវិតបានទៀតដែរប៉ុន្តែយើងធ្វើប៉ុននេះធ្វើដើម្បីអីនេះធ្វើឲ្យលោអាចគៀងនេះវាអត់ទាន់បែកហើយស្រាប់អស់ប្រេងនេះវាខ្លាយខ្លាយអានឹងខ្ញុំហ៎បើវាខ្លាយតែអាចគៀងវាអត់ទាន់ទៅបែកទេប៉ុន្តែស្រាប់អស់ប្រេងមុនដល់ពេលអស់ប្រេងមុនស្លាប់បាត់ ណ៎អញ្ចឹងយើងធ្វើប៉ុនហ្នឹងណាឧបមាដូចយើងចាក់ប្រេងយើងចាក់ចង្គៀងអញ្ចឹងចាក់ប្រេងចង្គៀងចាក់ថែមតើយើងចេះតែចាក់ថែមទៅវាខ្លាយទៅលោប្រេងហ្នឹងវាអស់វាភ្លើងរលត់អញ្ចឹងដូចគ្នាជួនកាលទៅយើងហ្នឹងណាយើងចេះតែធ្វើប៉ុនទៅវាអាចរស់បាន 4-10 ឆ្នាំអីទៀតអញ្ចឹងទៅមែនទេញោមណ៎តើអាហ្នឹងគឺការពារអញ្ចឹងទេហើយកម្មដែលធ្វើឲ្យអាយុវែងហ្នឹងក៏ព្រះអង្គសម្ដែង មានតដល់ 5 ប្រការឯណោះណសបាយការីធ្វើខ្លួនឲ្យសបាយសបាយយេមតាំងជានិយតេស្គាល់ប្រមាណនៅក្នុងការសបាយមួយទៀតហ្នឹងគឺបរិណតៈភោជិស្គាល់ប្រមាណនៅក្នុងការបរិភោគទី 4 កាលចារីប្រព្រឹត្តនៅការងារស្គាល់តាស្គាល់វេលាទី 5 នោះព្រមចារីប្រព្រឹត្តធម៌ដល់ប្រសើរ ទាំងអស់នឹងគឺជាផ្លូវដែលយើងត្រូវប្រព្រឹត្តដើម្បីរក្សាការពារអាយុជីវិតយើងឲ្យរស់បានយូរអង្វែងហើយក៏នៅក្នុងនោះវាមានប្រមចារីនោះគឺបានទៅដល់ការប្រព្រឹត្តនៅគុណធម៌មានការឲ្យទានមានតការរសាសិលចម្រើនមេត្តាភាវនាជាដើមដើម្បីរក្សាការពារជីវិតឲ្យរស់នៅបានយូរបានអង្វែងនេះឯងហៅថាអាយុវឌ្ឍនកិច្ច ដោយពេលនឹងអញ្ចឹងគឺយើងបានប្ររព្ធធ្វើជាពិធី
miền rì chở quát miền phun phun sạch miền ấy nâng cư thà đàm bay tại bóng này nhôm thơ ấy tầng ơ ăn miền đàm bay ấy ấy phun phun sạch rùm lập nập ở tư than tỏ đo bè chở la mở ni chát đây tầng con bè chẳng công cao rồi bà bè xa ma xa phút nâng cư thà chia tầm nàng ơi sẽ cái đây chia đẹp là đọc bỏ dương lực khăn ông bè xa ma xa phút rồi dương đâm thả ca cổ rút bè phút đứng vừa nôm ở cá tàu chỉ bốn ca tàu chỉ cổ xò là mình chắc nghe nhau mà và ca cổ rút nà ma xa ca bè ra tầm nạ trầy bà kê chẳng hàn bà xong bà kê tây dưới tiết bà chạy buôn bà kê phê sẽ chết cây sốt môn cây tê sân à cây sông xa lây ấy tầm ơn nâng á cứ xót tay chỉ cách để bàn mọc vĩnh nở bồn bồn đi coi chia chấm này chỉ tì tăng này cá nhang ở dụ ở về chẳng nè theo tha ở dụ và tận nạc cam nâng phỏng nâng ai mùi tiết chi vì tạ mà hạ cam nó xong tô tì phí à nốt và tiên là cam cam cứ cá ọp stêu nâu chỉ vật bỏ dưỡng để ruộng nâu ro ngay ni cứ vì ọp tâu chỉ mùi nâng pêl vì lìa bê vì lia đau phót mà mong chỉ vật dưỡng ọ mà mong đài bê vì lia đau ban mà dục mà thay chỉ vật dưỡng có vừa trâu bon ọ mà dục mà thay đài chỉ vật đau ban mua ở tất chỉ vật dưỡng có ọ mà tất đau ban mà chân năm chỉ vật dưỡng có bon ọ mà chân năm đau đọc chân năm chỉ vật dưỡng có ọ đọc chân năm đài lộ dây ở bao sẽ ca hạt hiệp quát ở dụ cao sắp ở mua chân năm cao sắp ở môi chân năm mình men chỉ bê với liệt để quát sầm ra bồ tử mục tiệt tê cao sắp ở môi chân năm ní cứ chỉ chân năm chỉ bê với liệt để quát ruột hời đôi lôi dương trai ở hời bê để dương trai ở hời ở hời ở từ do ở nâng mà bên bàn tê là bàn tê nhôm rồi chân bê với liệt đây ở đang cao sắp chân năm chiếng nhôm nè hai nhôm nè học nè chật nè bát để ô phần năng tơ luôn xua thả ta cày ta bị ô hải dụ hai mặt đòn pe năng dương sao ấy nè rồi cả lại sao lại nhục ăn miên sao ấy tê bờ sân chia chỉ vật cần lòng tơ ăn ban phải bớt nâu bôn nâu có sao tê chỉ vật năng ăn phải giàu ruột nâu đọc chân nam ở phây sam sai sập chân nam hà học sập chân nam cao sập chân nam ớt phải giỏi ớt phải giỏi toàn tha khăn ông pê về liên đây còn lo máu dương ớt ban của bật bôn của sao phong ớt miên này ấy thằng ha dương mình men do à cao sập do hà sập học sập chất sập do mà đạn đồng bay ruột to tổ tiên này nè ớt đi và cứ việc bắt bằng tàu chở mui pê về liếc chở mui thang ấy chở mui khai chở mui chăn năm chân ấy đại hao thả anh nộp và tiên là cam cứ ca off stop nâu chỉ vật đấy cứ do bon nhôm do bon năng do mà off stop nâu chỉ vật bao dương ai chỉ vật đại ruộng nâu hoài ngày năng na về ruộng nâu ta chở mui bon chỉ vật ruộng ngày đi có chở mui bon ngày sai có ruộng nâu chở mui bon khăn sai có ruộng nâu chỉ mùi bồn đọc chân ăn tiết bảo ọt toàn xa lạp tết ao chỉ vật nâng ruộng nâu chỉ mùi bồn trên này ao chỉ vật nâng vừa thay đầy xa hướng bồn ấy nhóm ạ vừa mà thay thay nâng chỉ vật miên bồn chỉ vật miên côn ở thò chỉ vật miên sẽ cái đây là ọ bảo ông xa xa chúng tôi chỉ vật bạch đúng không tai nạn na ruộng nâu đọc chân ai dụ cao sắp cả đôi, ai dụ mở rơi cả đôi, ai dụ mở rơi ha cả đôi ta bảo ạc bàn và phân bôn của sao ọc sơ mau chỉ vui chỉ vật tế và ông ọc thật sao thế nhóm ạc miên ấy thấu thật sao bố sát lô đại sạc lạp khăn ông ai dụ với anh có mến bàn tàu thàn tua bố đại sạc lạp ai dụ cao sắp ai dụ mở rơi đấy sát lô đại thật lẹn nó ruộng có mến bố đại sạc lạp ai dụ đọc ai dụ một phây chân em đấy sát lốt để ca thàn xua sọc và tê tê với lốt cứ đòi xa tái ca sạp nô và cọp ta đòi bông chỉ vất để ruộng nâu nô mình toàn sạp nô bàn co sang và bật phơm bơ lọ chán chắc cả đòi thầm mình cả đói ai dụ và man cả đói ai ta sạp tớ bàn xua tê với lốt đôi khả nề phân tài bà sân chiên nè đúng không và bật vơ tay ẩm bơ ạc rõ thao tiệt tê tuộc bay nạn năng xa lạp ở dụng cao sấp có chia phí nở rụ chia phí phát ọt rụi tay nè nhôm ná
chẳng chỉ vật dương ruộng nâu ní cứ thà dương đăng và cọt na thà ruộng ban để sai chậm này bon chui ôp thom chui con phía chui đã sai dương đang ở bàn ruộng chẳng ở dương vừa bon ní ở off stop đầu chỉ mũi nâng chỉ vật ở bàn dương nên tì pì tì bì lớp ao chmu hào thai chi vì tại mà hạ cây cứ cai chậm ra ơn bật chôn ní đầm bay đạch nâu cam cha cứ ca thơ bọn ngày nâng chia sạc khay cam môi thay chỉ vật dương này chụp ba qua cho môi ba vây mẹ nế nhiệt nhóm ấy bà sân chia là na thơ bọn chẩm ơn và chôn hai băng ta cà rôi bị bọn chẩm ơn và chôn nâu ta sầm lạp sát nâu ta thơ bạp nâu ta phở bật áp bài dưới mục tế bọn đệch luôn thơ ớt và giàu chê chẩm ơn và chôn đúng không ớt và giàu chê hoặc cách nào không chẳng ran phải chôn đi cứ chỉ cách môi đầm bay mau phải chộp dơ rồi chộp thơ ba thlo sầm lạp sa thlo phắc sa thlo lên là bay thlo chạm của tôi lên thlo dây đau kê thlo thơ ấy tầng ót đại chiêm phơ ba cứ bị ngày nâng tới chộp chẳng ban cả lại khắc kể thơ bon chẳng ran phải chôn bơm khnê chẳng môi nâng ca phải luôn nhôm đó kể tâu thơ cho mùi khi đê cho mùi nâng ca thoai khluôn bạn ấy thật vào con khluôn áo tâu bà rê hà tà nạ trầy đàm bay bà chạy thá miên bà rê hà tà nạ trầy chỉ tì bằng tì rồi lấp lên bạc bò bạp lên nâu khá bài bạp lên sai cục cho mùi bạp nên anh cứ chỉ cây chẩm ràn bà chôn đai bà rê tâu nâu khá nông nấy chi vì tạm hạ cam cứ đàm bay bà đạch cam bạn ấy thật bà đạch nâu ổng bơ ạ cọ để khluôn bàn thơ mình men tâu thơ ai ba bà cam để luôn thơ vì môn mau tàng ba man ai tâu chia ở hoa sẽ cam mình ai phó mẹ này ba cứ ba bôn cứ bôn nhôm và bô cứ bô đọ cứ đọ nè ọt ai giờ mà chờ nuộc đi thế nè nè cái đau cứ tử chạy ọt miên mà lộp lòng khá ba này bôn đôi khá nè ba đôi khá nè ba để dương thơ vì môn mau cứ chỉ rước ba vì môn bà dương miên prai nha dương trong chộp thơ bạp nâng vừa to tại chộp hai nghĩa mà thơ bồn chẳng đó là bê dơ mà thơ bồn cứ chỉ bồn xê ọt ai dơ bồn nâng dơ tao đầm bay lúc bằng bạch bạp cháu lọt bàn tê nhôm nhật nhôm ấy có ọt miên thơ hai đầm bay thơ bạp để cho nhôm thơ bị môn mau nâng xôm gồm ai phàl hay bởi chẳng mến mân con lên dây khla ai dụ học sắp pram bàn châu sal hay bị môn châu sal nâng dây bị sầm lạp sát hóa ngay thường cài thường đam al co mon al co trey ở con si hóa ngay đó là bê ai dụ học sắp pram châu sal bàn ta bay khai sạp hay ta sạp tớ mày nhôm sạm ta sal bay khai nâng từ lúc phẩm bát bàm hà học sắp chân nam nâng mau hủy đời ọt bàn tê nhôm chẳng đại thái chi vì tạ mà hạ cam đấy cứ đầm bay phát đạch nâu cam trong cả phát đạch nâu cam à có đọa để luôn lo bàn thơ nâng cứ chụp thơ to từ tiết hai chạp đám sai cốc cho mùi nâng cậu so là cam thơ ẩm bơ lò này anh ở trong mùa hào thác chi vì tạ mà hạ cây sông ạ đồ mô tần nề nhâm bà cạn ná bỏ sai biên bà màn bà nách hoặc hạt chẳng ná bà mà hạ thái bà ông bẩm bênh màn thai bà sông để môn trì xa thụ sản thụ anh ông thầy nhìn nhau mến chị đẹp ai không chị đẹp tịch tiệp vâng chị đẹp tràn đây nàng chẳng là mong chọc ạ à. Vâng chẳng cạch nó mềm bay á nhau mong bay mát á bay ở bốn này bay á thì mua thầm mấy đó thằng này sâu mên nhiệt nhôm này nghiệm một thằng đấy bạn trả lời tìm mối thầm mấy tìm mối thá ai giúp vật là nạc căn chẳng nói nhôm đã chẳng là cái nạ đây chất tìm pi thầm mấy anh nộp vật tiên là căn chẳng mấy ấy cho tìm bầy tìm bấy chỉ bị tặng hạ căn chẳng nói nhau
trở hả? Hãy chui tiền khá nếp khó hả? Trở hả? Trở hả? Ờ, anh dùng khăn hả? Trở hả? Trở hả nhông? Trở hả? Dùng lên cái ấy trở hả? Trở hả? Ờ, trở hả? Trở hả? Lô cha, bài rũ hả? Trở hả? Trở hả? Ờ, chấm bật trở hả? Mà chui sẽ cọt thay một tích tầm bây giờ lưu. Này nhông ná? Ai dụ vật tầm nặng cách rồi là dụ vật tầm nặng căn rồi là nụ thái và chạm mình mình đó này thái bà sân đẹp cao của mùi hơi dương mình ai tự do là cao của mùi lắm mà trái thiệt ba này mà lôi cao của mùi cao sập của mùi mới đó nhông trái ơi ơi nhông đó ơi mình ai tự do cầu sập của mùi mơ nắng mà chạy thiệt bà nè bánh tài à lâu sai khàn sai ở đăng thả thấu xoal mà nè chân triêm tục nó nhôm nó hãy lô bỏ mẹ nè nhôm nó nhôm chạy ở chất sập nhôm khoác chạy ở bạch sập nhôm khoác chạy ở học sập à thma chạy ở chiêng xàm ạ. Chân tự do ở chiêng xàm nó màu với nhật bà nè. Mẹ nói nhôm đó. À lâu hôm nay nó phải giặt luôn ai mong. Bồ ráng lâu thà và hãy bắt phải giặt cùng. Chân bà phải hãy cái này như bà hào. Hãy bà phải hãy cái này lỗ với hạt bòm. Mẹ nói nhôm đó. À lâu nơi còn năng mình đăng thà từ mục tiết về sau mà anh tê chân dương thì tầng ơ khá nê nó mê đập bà hay công bà hay mê bà giác hãy ca chùm hợp của chôn ní mình mê anh ơi tại thua bôn tớ chá ra nê bà chá ra nè lúc thay tà mà chá nắm chùm rơi của chôn ơ thma mở đò ấy bà chá ra nè thma trở tâm mà chân ám cho mời của chúa ơi lốt vinh mà tòn hãy hùa ba là bì hội hà sắp ngọt và ngọt tư tập bình đăng tư ta bật ban chân ạch mà đập bếp ọt miền nạ ngọt đi nâng nhôm đó nâng nhôm phí sẽ đây đó ở đây ọt miền nạ ngọt bố ơi ta có ba em ngọt cho mời mà đặt vô mà hãy đặt mau xong má đầu tiên là xong mà chân năm tiết ban mà chân năm tiết à nâng phải hai chị ơ ơ mẹ xa lạc ngọt mẹ nế nhổ hay bà xa nè ban chân mến phải hai chị mình nuôi xa mây phía xa lờ rờ ngay nâng ở tờ na thôi hố xa mây phía phải hai chân chiên dương tiết mẹ nế nhổ phải hai nghĩ nghĩ tớ chụp đà na tớ bắn chụp đà dây ra khá mà tớ tầm số chụp bà ra hôn pinh ở đây hôn bà đà hôn cái đấy ta lại giá nó vào thôi chôn cái đấy lột sắp để chá la hôn lột đăng này tại chẳng hả là ban chất bà hai dạy thuốc đo đo ngay nó hôn là có cái này tại ni cái đó đây chỉ cách này cả thuốc của nó về anh mình mến thuốc chẳng hả anh hãy về anh ta mà với đại thuốc làm gì mẹ nói nhôm tại à lâu sau phần năng từ mục tiết nè chứ mà anh có chôn nó mà đại dụng nhôm là sau phần năng ôi chất phải ăn ta ôi sau từ mục tiết xua là sau đông sau mà anh ấy hả nhìn nhôm mình đang sau mà anh ấy à lâu nếu bờ sân này đang sau mà anh tiết lâu tiết ở đây là chất phải ăn chân sao là phải ám mấy bài cốt ngọt rồi. Ồ, bắt đăng là phải ám đang tiết lôi mà. Lôi ấy. Lôi ấy. Lôi, ai đã đăng tiết. Bắt đăng là sao phải ám tiết bài cốt lắm. Ất chạy thôi bọn này, chạm là sao mà chạm lại cho lũ xế lũ đầy ngọt thôi mà. Anh đang lôi chứ này. Tay là nạ đăng và Ất đăng hết nè nhỉ. Ấy cho xua ta lộ anh nè, tí nâng đăng ấy, ọt đổ cái này nó. À lấy là thật là không niêm ta mình đăng mà. Nè, bị ta mình đăng nó thử khai cũng khó tệ nhau mà. Bởi đăng ọt sơ khai gì, tìm tục. Tại vì mình đăng,
à trăng đây mình đâm nó ngay đây thử khai cũng khóc nó nè nhổ nhổ nhìn không mơ được lo luôn mình mơ mà lộn đấy bà đâm tiền bàn đấy à mình đâm nó khai cho nó nhổ khai nha rồi ngay thì anh dương mình đâm được ngon cái này nhổ mẹ nè chân khai nè chắc khai thường mấy anh ông thay đi cũng làm bệnh mấy nâng hỏi chỉ mất nâng vầm mê là bà nông chân bà thử khai khai đặc nhau vầm đằng ngày nà khai chứ nè chân tìm rò ngày món nâng đang nhổ tìm rò ngày món nâng đó dương mơ khuyên mất đách còn phải áp dương đặt đạch nè hay ta mình thiêm tốc sự cua tế phải giặt cái đầu tiên chân bà mê là quy sạc sạc cho tới bật đách bật thạch nâng thở bàn dương tiền thế đấy nhộn chỉ vật nâng chân đó nè slap giúp đẩn slap ngay đẩn hay là nụ thay ta chân mà anh bà chôn khóa chọc nó lên công tần ơ chôn nó na ta đẩn nhộn tế giống nó nhộn dễ phây phây nè nó nói em sao má nó còn nè nó mụn sôi lộn mọt chẳng hạt rõ luôn á ăn tới bởi ăn tiêm chẳng hả nhu ăn tiêm trong đây mình tiêm chẳng hết thầy à hay bà thầy thầy rồi mẹ thầy bà mô lôi tốt ê hay mẹ thầy thôi ê à hơi đó mò nghe thầy á trái trái ọt mò thầy á mẹ nó còn kịch chẳng khâu hai nhu nè nhôm đó khó hai kịch chẳng hạt thử ấy. Thấy thấy thở hốt hổ cái này nát đây sự cua tốt pê đà nó một đó bàn ấy sự cua mà nè nhôm đó nè nhôm đó hay phần đất mơ bà lấy chất sắp phần đất mơ bị chất cho nó đó ngay mau được bố mà sao lấy khá sầm khăn sầm hẹp vô nó vọt khơi nè hay bịa bồ đát lâu thả chỉ vẫn ắt thốt đôi sùng lo ắt chiến lộ thải chậm chỉ vẫn ắt thốt đôi sùng lo ắt mê ru chiến hay sùng lo ắt ru chiến nâng hốt mịch ngánh mẹ nói nhau nữa hay chỉ vẫn hô man chật ghê đấy bỏ ắt mê thốt đôi đừng mịch đấy mẹ nói nhau nữa rồi phải hay là mịch bỏ ắt mê chiến xóa này nhau chẳng toàn tại bị cha rồi ná từ lớn bây giờ lớn nâng từ mục tiền hay bà ơi ta chẳng hẹn về mến ạch đi ạch đôi ở vấy đi nhiệt nhôm nực hơi này chẳng hẹn về ạch đi nà nhôm ná à nụ bật tiên là can mấy nè mơ tiêu bởi lia bỏ nhiệt nhôm thì ngày nâng tầm mốc tiết nhông mẹ ơi tầm nhông mơ lục tì anh ạt mơ em mơ được không nè thì ngày nâng tầm mốc tiết còn đánh ra về giảng mạch tiết chẳng à vậy đại dương thử thơ ban thơ chỉ bật dương sân nà nhông ná áo chỉ bật nâng về xua chỉ môi nâng bông sân tư cà phi ở hơi sân tư cái anh lô lục ngọt mọt đó vì mẹ là bác sử cua xe ạ nói nhôm đó hãy bà trăng bà mô cái này vì nâng bà mình tê hơi nhôm ạch bà mô lấy bà mô tư bà mô khóa bà chênh khóa đó nà nhôm chạy đập bà mô ạch bà chênh cái lô bà stê hả nà nhôm đó chân bà mô khóa bà chênh khóa thơ bôn khóa hổ si khóa thế còn từ thơ bạc khla thơ bon khla ổ si khla thơ tiên khla song sơ khla sạp thô khla sai mê ta khla ọp rung chật khla nè à khla khla nóng sủ lạ hay bà ọt khla tên là bà nông bà nê mơ đà cao tốt à mẹ nế nhồn bà nê mơ đà rướng à một cái nhau bác con em ở đời đường nên chỉ vẫn nên tuột chìm hơn về chuyên mặt mà mơ đo thế nào vẫn không
ai anh nói thay bị chết mình kịch cho mà bị chơi này dùng vật tận nặng kịch nó mình miền phải ăn kịch tiền sợ bay ở cà đấy thôi khuôn là sợ bay đến từ sợ bay đến tới này còn một chu với nhá nhưng mà anh em chúng ta nói nhổ anh nhổ làm tay để con ai bị tiền mau rương mặt và cột là hai ai nhưng mà anh nhâm cháu lắm ế mình tránh phản hồi tránh á mẹ đấy nhổ hay tôi cho à ọt sợ bay nó mau tới nhâm cháu nó hồi chất nó mà sợ bay tí tích hay bà đã sợ bay chất tích anh nhâm anh em tích cũng đo ruột chuyện chỉ vật năng khoa mẹ đấy nhổ nó hay đi chỉ đi cho mình thua năng khoa tới ọt rung chất năng khoa tới đầm bay ơi chỉ vật năng vẽ cài còn màn khoa mẹ đấy nhổ nó bà lấy bạc nét bằng mô hướng, bạc nét bằng mô hướng, bạc nét bằng mô hướng nhốt anh nhạc con trao khoa, nhốt anh nhạc chú khoa, nhốt anh nhạc muôn khoa, nhốt anh nhạc tia khoa, nhốt anh nhạc cô khoa khẳng là nét tâu chi ở nó mà mặt tâu à nét mà đó chi ở nét bi mặt tiết mau hãy chết nó có một khăn khoa à khăn khăn mô mất là hai cái một tia lươi tiết à chẳng phải ăn con so khăn à cái tia lươi lên tiết chẳng chỉ bật nắng vợ bên đó là một của nhau chẳng mẹ nói nhôm đó chẳng à sợ bài ở ca đây à nốt thay phẹt mình đấy sợ bài tịch tử sợ bài ở dục về anh tịch tay mẹ nói nhôm đó là nhôm đó sợi tạc khuya tư bằng nơi thông minh sợi tạc sợi tư và giặt ọt thông sợi tạc thì khai về nhà nơi thông minh miên bán sợi tạc sợi đổi thông mà sợi chẳng tư hay ta ọt thông sợi mẹ ta kê khai chết cháu của khai chứ sai lòng của họ thoát hình xói đường đang dây với vừa rút đấy nhỉ chẳng bà sai ba sai đặc nế cùng múc ở nhau đặc nế cùng ngon cùng nung đặc nế mẹ nói nhau không đó cùng bạc nế mong múc ở nhau đặc nế cùng bạc nế mong kết ở biểu hướng chẳng nên xin lên đi rút cuốn khá nế anh đi hạt phải giỏi tê nè nhau không nè nhau không nè sắp bài dây mặt tăng chỉ nế tê squall nè squall squall của mán không ca sợ bài đây mẹ nói chơi đặt sợ nhanh là hốt kể thay chứ cuốn đấy nè nhu họ vừa squall của mán không ca sợ bài còn mà đây lên học chiến ấy thơ khuôn là đỡ đập bay nhá à nâng sâu sủa lên ọt squall của mán không ca sợ bài ấy. Mẹ nói nhu không đó học thể ăn học của môi ấy đỡ đập bay nhá tập bút sọng kê, tổ to cái chọn kê từ sạc là bọt nền kê cái thứ ấy nó đọc bay chân à sao bay chân tiêm tiêm bé tập bé hạ cây kê sự bút claim sự liên hạ vên sự liên hạ clay đôi đọc bay chân hay là đắng bà kê sở xá làm ấy thế này nhồm hay xôi cái phá lắm à mẹ đấy nhồm nào xa nhôm sợ may mất đằng à thì sợ cái phá là nhôm chẳng à sợ bay nó ở squall đây mờ khuôn ai sân và xong mấy sợ may cao nông là nhôm đó đấy bà thơm liếp làm xong ấy liếp tao ồ có mau ở xo đôi nhôm râm mấy năng liếp tao có mau ở xo là nhôm đó xo là phải lốt à vì là bay ai khá nó phải lùa vào bạc mơ hay bây chỗ là so tầng ốc cũng liệp hoặc là à tê túc ở so mà tại học sập chật sập hay mơ phê là xâm nà nhông nát nà nhông nát hay mà phép vô mới công tùm môi hướng một tốc trởn tê căn tê chắc hướng căn tê trởn tê ọt lõ ấy nhông căn tê chắc hướng thấu tê sá đa hình tê còn căn tê chắc lên hướng căn tê kháng à rồi khi ấy can là chắc can là hở hay mà đứa can là chắc chế can là vừa đúng anh ăn ban ấy còn bốn bao trời tây ăn lõ mẹ nói nhôm đó nói nhôm đó hay mình xuống lại còn bốn hướng trời tây chọn nó đây tây nhôm mới dạng này chọn quân tây nhôm mới dạng này thấy nhôm xanh da mới kê đà ca côn hay lên khóa lại mình thay chân này ở đặc ca của tôi ấy trong khoa là khánh thai chân này thuộc thai chân đấy thầy thay ta lấy đặc ca của tôi ấy lấy khoa chuyên môn đến ôi chỉ vẫn nó phải thu qua tới hay bởi vì thương bếch ta quân nửa ngót mà nhủ
nói không đó chẳng bà là ni thôi chỉ vật nắng áo xoa của mán con ông cá sợ bài nói không nhé nè xong khán đấy cho nói tị bày ạ chi vì tặng mà hạ cảm chụp liền chỉ vật ở xưa công của môn màu chẳng bây chụp liền chỉ vật ở mây ở sát mà cả môn môn cha cháu lắm thương mấy bên chỗ đó mẹ đấy cho nó cả nơi bị xam sấp sai sấp hướng cái đam hướng kẹp nó vừa ngọt chờ nó vừa chỗ là cháu lắm bắt ở ốc đó nó cho nó à hướng của họ kia à hướng phu kia nó vừa sở bố bê ta cha cháu lắm cả nơi ở dùng thấy xam sấp đó nè nhu cháu đó còn dùng bằng lực tí bạn nào lấy chụp liên bẻ lấy năng tầm mục tí ông vừa thăm mây sát món á nhỉ sát che nó á nhau đấy nhìn thấy không ông vừa sát chập bị năng tư còn do anh năng mà bật lại tiết tại do anh năng mà bật lại tiết ắt bây giờ số ba không nhìn thấy ông đang ăn của liên miên mạch tế sầm lấp mà đu sợ háo vẫn đang nhổ sầm lấp sợ háo nè rô mà riêng tay to khốp mà quan rô mình cướp sai tầm mũi mên tầm mai em hổng cặp mai em hổng công đại ban bộ phút của mấy ông lên mê trâu và thô rừng đi sổ bữa đứa có tới tố hoàn năng rây cam bản bệ sà ma sàm phút của ông này môn bắt đầu bạc ấy và ông này môn chô được không bệ đá chỉ bệ mà đứt của khai bước cao nát tới cháu ông của liên miên ấy xâm lạc bài bệnh xâm lạc xâm phút của ông nên một chỗ được lòng bệnh nào mà nữ tam khuất đó nhủ bỏ ra sát tam khuất đó và ông ai cũng chỗ của ông và ông mình sẽ đạp tê bước bỏ ấp ta tha quất ông của liên miên cứ tố hỏi năn rầy cám xa mặt bài này kê có khuất năn na có khuất mà nói bệnh nhiên ta năn tê bạn tái bệ sở mạng sẵn quốc nơi để diễn tờ năng sẽ phải cho tờ đau bí ông quý lý miếng quang đánh cặp nên màn tà ni nó màn tà ni nó thầm mà đài bằng toàn tờ sẽ tờ khơi một quốc sạ mà nạ đẹp bố dạ yeah, tục mai ở rú cặp lộn đi chứ thầm lạc lộn đi mình lên tam mà đái tam của quốc mà đò tám nó mềm tám thơ bóng nó tám cặp món nó nhung nhung đại khơi cùng nuôi á tám cặp món á bóng qua mình rút đây mình môn tầm mùi mùi đây tầm nào bóng đôi tầm nào tầm rây chăm thôi thôi mùi mùi đây bật tay ông của lên miệng tám rút tám tám ở toàn nó nhung ông này môn ta mũi mũi ông lên đây tam mình toàn to và hát bê cho ngay lời bay vô vậy hát bê có sợi ta sạc mà nạ chút lệnh lệnh toàn hào chút đó bán có chút hãy bán bô ta nè à hưng sạc ta tha cốt chút bài nơi ta hơn sẽ cài anh bằng chúc ta cả để lúc tháng nó cứ lúc nó tự tiệt và ông mê đồ bộ đại ca nâng à hơn sẽ cài nó ông cứ lên miên nâng thế à anh chúc lúc thay anh toàn chúc lúc à chúc xong lúc thay lúc chúc chứ là chờ nói nâng á bàn xua và ông bàn ở cá bộ bị nâng đồng bấy cua à hơn sẽ cài nâng áo miên mà đầy làm vinh bệnh sẽ mang sang bốt trang tâm nê là hơn sẽ cài ta tha quất chốc hai chốc thôi ba bài chốc bài tái à hơn sạc anh mình toàn chốc cứ nấu tập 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 bạc lại bệnh bệnh nhất còn ta tha quất mà đó là còn mấy sầm lặng mà đại luôn này thôi và ông bồ đề bồ đạt và vô bạc tới sắp tôi nga được bỏ được cặp cho nó nhổ bạc che bỏ cái bật bỏ đau cho đó xong bỏ ông buồn tử
Bố hỏi đi cái khai tiết. Tớ bân ba đề ná cái khai tiết tớ xâm lạc kê tiết đó nhủ. Bố hỏi đúng không? Bố để săn cục đông thơ mò phong. Ấn mên to kê tiết và xây sạc thử được bay chiêm hồ là ha. Mên bàn bay ấy tiết. Tớ bân chua ná chua đang bật viên tiết đúng không? Bố kết thá à hơn xa cả cư chiêm lưu xa hào. Tại lúc ơ hà chụp bà nhìn nhau chụp bà. Nhiều người nhìn nhau rương đăng đâu về nè. Chẳng ngày nam nên tê tầm nê tê bà hà ơi. À lâu ơ tê tê. Tê hướng đi tê mê tê hướng luôn tê. Thế mà tục thẩm năng sân. Thế mà phải chạy đẹp nhau đã. Quát xâm lạc mà lúc trốn nè. Tại quát bấm bắt trao hướng năng tê. Cái khuôn mà vinh nha nhủ. À phí vọt khuôn ai mà vinh nha nhủ. Tại bầm thơm bán đôi lộp ấy lộp ra đó hơn. Căn bỏ lộp chi ốp và chê tất cả căn mô. Bà này dương ấy. Cái cơ chớn, cái đám cơ chớn ấy. Lụi kê gọi sở hào ấy. Ăn mê lụi ná này lụi mình chinh vấn. Ê mẹ tha nhôm ấy, tha tao bỏ không yên không. Lụi bạch bạch đi nông đấy nông. Và họ kê gọi chớn này. Họ thích một phút mà cục mà. Này nấy nhôm đó. À lớn cha cháu lắm. Cục chụp mà kết. Kết mau thứ ấy nó là smoke chết nâng. Nó là sao mong chết nâng. Này nấy nhôm đó. Chân chặt bị bê năng tích. À phì vọt cài khuôn ai đặt chụp kết ứng chạc. Lê là bay thlập lê. Sẽ thlập thập. Xây xây thlập vật hết. Anh ai chạp xem xếp. Cháu lắm. Chắp và đang thôi chỉ bất kể hai ta. Chỉ vì tạm hạ cam. Chúc chỉ vật năng. Ở về đây chỉ vật mây mũi. Từ tua tèm tôi đó bà này. Này nhôm nè. Này nhôm nè. Bà mê mở rí và mê rộp cho đó. Cái format cháu là ớt. Hãy chọn bà chôn mà tiếp bàn. Bà chôn là mây mây màu. À chá chá mê hốc xí ơi. Chắc à chá chá cháu là. Chắp bị bê năng tới. Chỉ vật năng thấy chụp liên này. Chỉ vật nhắm. Thế thì tôi đưa tầm tôi là ông hả? Mày nấy nhôm đó. Bà lấy bà học sắp. À lấy bà thạ. Bà sắp tiết ngón. Chứ mà thấy chân ăn tiết. Dưa tầm tôi là bà này. Này nhôm đó. Cảm ơn niềm đăng tùm xàm sắp nâng. Nghiệt đăng ấy. Bồng châm côn cho ngọt mà. Bồng phấn bà này hành châm côn. Mày nấy nhôm. Hay ca sẽ may môn. Bày trận buôn máu. Bồng phấn còn đăng hù mạch đấy. Mày nấy nhôm đó. Chân bà phẩm tâu. Khoáng thở cua cua hôm đó ngọt mà sẽ bóng mà mê không mau. Ây cập tư cập lo ấy ôm mà chụp mắt mê tích nè. Nói cho ông đó. Đã cho mà chân năng ấy nè. Chớ nè chân trai cháu lộ chụp kết đó. Chụp chỉ vật năng chặt cái tên năng tới. Ao chỉ vật năng từ tua tay. Ông bơ lò tới bà nè. Nói cho ông đó. Hay. À thì qua chỉ vật khôn ai nè. Ôi tư chia ông đọc mà chỉ vật. Ao chỉ vật. Bò để bò ta lấy. Sẽ cái đây thay thân nâng côn là thò. Nói như ông đó. Hai ba chỉ vật nâng với chỗ là sát với bên nâng mến. À bên này dương hạc thì bò chỉ vật hai mến. Chỉ vật nâng nâng ông nó chỉ môi nâng. Ông bơ bần. Đạch cho phương tới. Bần to đầm ná tới. Sô cơ tệ phục bàn. Tại bà bần nâng smoke smile hướng là như này nhay chứ này. Con cháu cháu con cháu cháu con hướng. Ông bơ bác à nức khơi bị môn phong à tốt chất phong à ôn chất phong à cổng nông phong à chong bia phong à y xa chả nang phong. Bạch cho thân ta đọc phong bình bài đây. Bà mình bài con nổ ruộng đây. Đấy bà mình nổ ruộng vào đây là chan này hát hối khuôn đây. Nói nhôm đó. Chẳng chụp liên chỉ biết tờ hồ ông bơ là o. Mày nói nhôm đó. Xong à nằm mô tờ ni. Nắng xa thúc ấy ná. Xa thuốc nâng thật chỗ bài. Cô bài. Ở hai. Mẹ nói nhôm đó. Rồi hai tôi xong bây giờ tôi lấy ở chỗ đây. Ở hai. Mẹ nói nhôm đó. Nàng chấm chạp vào đám chỉ vật triệt mấy. Áo chỉ vật nâng bò được bột đấy. Ông bơ là ó chạp bị về nâng tỏ từ. Xong. À nằm mô tình đi. Xa thuốc tiết đấy nâng. Xa thuốc tiết à. Nàng chấm. Thoát tế xin à. Còn màn còn này chọc ra nhôm. Nhạc hạ khó ghi lì. Mình ca lực luộc hoặc khả đường na xong nhiệt nhôm khăn tay ở phê tô. Ây môn đằng chóc xong lực bân của sao. Và kênh và quân mình chắc. Cụp của ông chùn nhiệt nhôm. Đằng o
sông ban sọc chùm rãn sông cọc bọc bột bộ bốn nâng sông bạch bay mà nụp tê và lá nâng bệ nập bên bột bọt sát ở lúc tầng ông bật nà giang ná sông rạch đốt sạch ở đây bật nà ạ giang sang bệ bên nẹ sông mạch tá bật thoát tê sá nà bật cha bởi sạch chân đi kre bì đào ca bởi liên chọc tài phân này ai ê văn.